Three. Squat. Son, qué bueno. Yo dije a esta hora, ¿quién va a estar? Todos, están todos, qué genial. Ustedes saben que yo pensé que había venido hace 2 o 3 años atrás y no, pasaron 7 años. 7 años que no venía a los carnavales maravillosos de Lincoln. Así que gracias nuevamente por esta invitación. Es un placer enorme volver a estar con todos ustedes. Tengo el mejor de los recuerdos de la vez que estuve de hace 7 años. Así que espero que esta noche pase lo mismo que pasó aquella vez donde todos cantaban conmigo las canciones, o por supuesto las canciones conocidas por todos. Esas canciones con las cuales ustedes tienen historias con distintas canciones, así que están todas esas canciones. ¿Vinieron con tiempo?
Ah, yo empecé a esta hora, pero ahora voy a estar un rato largo, así que espero que tengan ganas de cantar conmigo. Gracias por estar, gracias por acompañarme y ojalá les guste el espectáculo. Muchas gracias. Quisiera gritar, tremendo este amor, es fruta prohibida de mi corazón. Amor en secreto, dos vidas calladas, perfume experiencia que queda en mi almohada. Yo bebo el veneno de un beso en la boca, seguirte los pasos, hacerme tu sombra, guardarme tu nombre apretando los dientes, cadenas de fuego quemando mi mente. Amante mío, me devora como el fuego y beso a beso este mundo compartimos. Tan presente está en mi vida una historia entre nosotros tan prohibida. Mi buen amante, cometemos el delito más hermoso y más sentido que es amarse. Me queda en el cuerpo un gusto a triunfo, mentir que has estado en casa de amigos, volver a esperarte golpeando mi puerta, sentirte tan mío y no tan entera. Yo me vuelvo lleno de un beso en la boca, seguirte los pasos, hacerme tu sombra, guardarme tu nombre apretando los dientes, cadenas de fuego quemando mi mente. Que me arrastra, me encarcela y como el viento usted me lleva a cualquier parte. Amante mío, como el fuego y beso a beso este mundo compartimos. A ver. Tan presente está en mi vida una historia entre nosotros tan prohibida. Mi buen amante, cometemos el delito más hermoso y más sentido que es amar. Más hermoso y más sentido que... Veníamos bárbaros. Veníamos con una polenta para allá atrás. Tremendo. Y de repente se desinfló todo. Y, ah, Marce. No, chicos, pongan onda. ¿No, maestro? Sí, yo creo que le faltó un poquitito de energía. Un poquito de onda, ¿no? Yo entiendo la hora, pero me parece que... Somos maestro, muchos. Si tenemos energía, maestro, nosotros, por favor, les pido, yo voy a decir qué es y ustedes, ah, va, pero con ganas. Por allá atrás también, ¿eh? Vamos, que son un montón. Entonces, ¿qué es? Mucho mejor. Mucho mejor, pero muchísimo mejor. Pero por gusto nomás voy a hacer estas otra vez más, pero con todo y ahora sí. Arrancamos bien, ¿sí? ¿Le parece? Vamos, maestro, mande eso. ¿Qué es? Amarse. Amarse.
Se formó el coro estable de Lincoln. Ahora sí. Ahora sí. ¿Lo llevamos de gira? Sí, sí, sí. Nos vamos de gira todos. El sábado que viene, ¿qué tienen que hacer? Ahí está. Bueno, pueden seguir cantando si quieren, porque la canción que viene seguramente la conocen. Así que vamos con todo, Lincoln. Vamos. Dos, tres. Una loba caminando malherida, tratando de ubicarse en la región, traicionada por su olfato a la deriva. Así me siento yo, si me falta tu amor. Así me siento yo, sin tener tus caricias. Así me siento yo, encelo todo el día, recorriendo las calles que recorrí contigo, buscando en otros hombres descubrir tu sonrisa. Como una loba, aullo por las noches encendida, para que sepas que sigo estando sola en mi guarida. Y si mañana volvemos a encontrarnos por la vida, fijamos que acabamos recién de conocernos. Róbame un beso y llévame contigo muy deprisa, donde tú sabes que yo caeré en tus brazos seducida. Y me preguntes y toma lo que es tuyo sin medida, que hambrienta de tu cuerpo amando moriría. Una loba, así me siento yo. Así me siento yo, una loba agresiva, oliendo a leña seca cubierta de rocío, mordiéndome yo misma pensando en tus caricias, porque la luna llena en mi piel te llama gritos. Como una loba aullo por las noches encendida, para que sepas que sigo estando sola en mi guarida. Y si mañana volvemos a encontrarnos por la vida, digamos que acabamos recién de conocernos. Róbame un beso y llévame contigo muy deprisa, donde tú sabes que yo caeré en tus brazos seducida. Ni me preguntes y toma lo que es tuyo sin medida, que hambrienta de tu cuerpo amando moriría. Una loba, así me siento yo. Como una loba, como una loba, como una loba. Muchas gracias, muchísimas gracias. Y para la canción que viene necesito no un coro, un super coro. Levante la mano la que lo tiene al susodicho al lado. A ver, la que lo tiene. Así con miedo, ¿viste? Y tía Cata. Muy bien, chicas, las que lo tienen al lado, por favor, le dedican esta canción. Que no es de las buenas, chicos, no. Pero bueno, algo habrán hecho. No me mires con esa cara que decís, ¿cómo no? Y no, algo habrán hecho para que les cantemos esto también. Así que con todo ese coro femenino, con todo. A ver. Dos, tres, venganza. ¿Qué?
qué ganas de no verte nunca más, aunque me mueva. Hacerme de coraje y escapar por esa puerta. Qué ganas de no verte nunca más y ser valiente. Decirte que con él estoy mejor, que me comprende. Prepararse, chicas, que voy. A él le sobra el tiempo como a mí. A él le arde la sangre como a mí. Con él me encuentro nueva, tan dispuesta, tan entera, tan mujer de carne y hueso para amar. ¡Ja! ¡Qué ganas de no verte nunca más! ¡Qué ganas de no verte nunca más! ¡Qué ganas de cerrar este capítulo en mi vida donde fuiste una mentira y nada más! ¡Ja! ¡Qué ganas de no verte nunca más! ¡Qué ganas de no verte nunca más! Haberme dado cuenta que contigo estoy desierta, que no tengo más paciencia que inventar. Qué ganas de no verte nunca más, te lo confieso. No pidas que me vuelva a equivocar, no pidas eso. Qué ganas de no verte nunca más y ser valiente. Decirte que con él estoy mejor, que me comprende. ¡Ahora vamos! Sobra el tiempo como a mí, a él le arde la sangre como a mí. Con él me encuentro nueva, tan dispuesta, tan entera, tan mujer de carne y hueso para amar. ¡Qué ganas de no verte nunca más! ¡Qué ganas de no verte nunca más! ¡Qué ganas de cerrar este capítulo en mi vida donde fuiste una vez! Desierta, que no tengo más paciencia que inventar. Qué ganas de no verte nunca más. Qué ganas de no verte nunca más. Haberme dado cuenta que contigo estoy desierta, que no tengo más paciencia que inventar. Coro, tremendo coro, tremendo. Bueno, y ahora la rematamos con este tema. Mentira. Lo nuestro siempre fue una mentira, una piadosa pero cruel mentira. Esas palabras bellas que se dicen y dejan en el fondo cicatrices. De pronto mi vida se llenó de tu existencia, mi suerte se cambió con tu presencia y descubrí que el mundo era bello. Volé por los caminos del ensueño y fui creyendo en ti sin sospechar que solo estaba frente a un profesional de la mentira. Mira, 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 tu vida siempre
mentira. Y yo que me creía tu destino, no fui sino una paz en tu camino. Me marcho mordiéndome de rabia y de tristeza. Me guardo mis afanes de grandeza. Jugué a ganar y solo he conseguido un puesto en el reparto del olvido. Y fui creyendo en ti sin sospechar que solo estaba frente a un profesional de la mentira. Ser un juguete más de tus mentiras. Ser un juguete más de tus mentiras. Tu vida siempre ha sido una mentira. Gracias, muchísimas gracias. ¿Cómo lo están pasando? Bueno, yo también, ¿eh? Tremendo público, tremendo público. Muchas gracias por tanto afecto, por tanto cariño. Siempre digo que hay canciones que no pasan de moda, ¿no? Esas canciones que se quedan en el corazón, canciones que nos hablan de ilusiones, de esperanzas, de sueños, de lo último que debemos perder en la vida. Sí, porque aunque estemos en un momento malo, aunque pensemos que se nos viene el mundo a pique, siempre va a haber alguien que nos socorra, ¿no? Alguien que nos preste un hombro para apoyarnos en él, o que nos preste un oído para que les contemos nuestras penas, sí, que nos va a salvar. Y nos va a mostrar que allá, a lo lejos, siempre hay una puerta abierta. Cuando estés desorientado, piensa en mí. Cuando el mundo caiga al suelo, piensa en mí. Si una lágrima te rompe el corazón y la voz, piensa en mí, piensa en mí. Cuando estés de cara al cielo, piensa en mí. Si precisas un consuelo, piensa en mí. Si te falta algún te quiero, no lo olvides, por favor. Piensa en mí, piensa en mí. A ver el coro de Lincoln, vamos. Bien. Contigo donde quieras hasta el fin. Piensa en mí, que yo para curarme las heridas pienso en ti. Si precisas buena suerte, piensa en mí. Un abrazo fuerte, fuerte,
piensa en mí cuando todo esté perdido. Siempre habrá una solución. Piensa en mí, piensa en mí. Vamos, que no decaiga, a ver. Piensa en mí, que yo voy contigo donde quieras hasta el fin. Piensa en mí, que yo para curarme las heridas pienso en ti. Si un buen día te decides a soñar con los pies sobre la tierra un poco más para compartir la vida, el futuro y la verdad, piensa en mí. Thank you.
tal vez besan de un modo distinto y estar a tu lado es como soñar. Eres diferente, diferente. Por eso al conocerte me enamoré de ti. Tú eres para mí destino de mi amor y siempre fiel a ti. Mi corazón latió destino que nació de un sueño sin igual. Destino que marcó un rumbo sin final. Cuando el sol enamorado la luna ve en su crepúsculo dorado, la cita fiel y anuncia así que llega al final. Corazón callada, la hora del amor. Mi querer por ti no tiene fin y mi ser es hoy feliz por ti. Porque ahora ya mi vida doy así las gracias al Señor que le dio vivir a mi ilusión. Y por siempre, para siempre, tuyo es mi corazón. Como antes, más que antes te amaré. Por la vida yo mi vida te daré. Cada día, cada instante dulcemente te diré. Como antes, como antes, más que antes, más que antes, como antes, más que antes, te amaré. Entrega todo, todo se lo di. Inventa un modo, no es posible que se pueda querer más. Pensando así lo perderás. Y si él se va, lo habrás perdido. ¿Qué me quedará? Lo que has vivido. Tu consejo no me aleja del dolor. Son cosas. Yeah.
siempre, siempre. Quiéreme siempre, quiéreme siempre. Tanto, tanto. Como yo a ti, como yo a ti. Nunca, nunca me olvides. Dime, dime que sí. Dame tu amor. Me parece mentira, después de haber querido como he querido yo. Me parece mentira encontrarme tan sola como me encuentro hoy. ¿De qué sirve la vida si a un poco de alegría le sigue un gran dolor? Me parece mentira que tampoco esta noche escucharé tu voz. Balada triste de trompeta, y en la noche luna llena, que llorando recordaba nuestra pena. Cuando cueste mantenerse en pie, cuando se revelen los recuerdos y me pongan contra la pared, resistiré para seguir viviendo. Me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo. Soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré. Resistiré. Resistiré, resistiré.
aplauso a los latinos. Tremendos músicos. Este es un homenaje que le estamos haciendo a la queridísima, gran, gran estrella y mejor persona todavía, la gran Estela Raval. Un aplauso para ella, donde quiera que esté, con todo nuestro respeto, admiración, afecto. Estos señores, estos musicazos que están acompañándonos siempre con una gira muy grande que empezamos hace, ¿cuánto, Richard? 30. Ah, no, 5. No te escucho. Cinco. No me escuchas, no tenés retorno. 5 años y medio que estamos girando por todo el país, ¿no? De gira. ¿Eh? Conmigo, porque los demás son medio sordos. Son tremendos, no saben lo tremendos que son. Pero yo quiero hablar con este que está acá al lado mío. No, lo que pasa es que este señor es uno de los fundadores de Estela Raval y los 5 latinos. ¿En qué año fue eso? Soy yo fundador, sí, señor. ¿Qué año fue? En el año 1957, 22 de mayo. Antes de Cristo. Lo que yo quiero saber, bueno, yo en realidad yo lo sé, pero quiero que les cuentes a ellos qué edad tenés vos, porque si esto fuera el 57, quiero que les diga, vení acá enseguida. Quiero que les diga, ¿qué edad tenés, pichón? La verdad, duele, ¿eh? 85 años. Quiero que muestre, porque no tiene un gramo de grasa. Miren lo que es. ¡Miren lo que es! No, no, vos sos tremendo. Este debe haber sido tremendo. ¿Fuiste tremendo? Demasiado. Pero ya no, ya está. ¿Cómo que ya está? Eso no se acaba nunca. No, es terrible. Mira, Pichón, él siempre tiene, yo lo cargo mucho porque él lleva un arito que, no sé qué pasó, pero ahora me va a contar. Lleva un arito que yo le digo es un arito de pendeviejo, ¿no? Pero es un genio. ¿Qué pasó con el arito que no podemos hacer el chiste del arito? ¿Qué pasó? Me lo afanaron. ¿Quién te lo afanó? Me lo afanaron en el sanatorio. Sí. Fui a hacerme una respiración artificial y me sacaron el aro. ¿En serio? Sí, de verdad. Qué mal. Bueno, tráete otro porque no podemos seguir con el chiste. Bueno, ¿cuántos años, Richard, al lado de Estela? ¿Me escuchás? Ahora sí. Tan solo 30 años. 30 años. Augusto, a ver, Augusto. ¿Cuántos años al lado de Estela? 200. No, Augusto. Ya que vamos a decir yo. 30 años. ¿También 30 años? ¿Tan jovencito? No te hagas el jovencito porque... La barba parece más viejo. Va a estar parejo, dice. Y Daniel Vila también fue director, mi director musical, Dani Vila. Un aplauso bien fuerte, querido Dani. Genio, gran músico. Te quiero, Dani. Pero también fue director musical de Estelita Raval. ¿Cuánto tiempo, Dani? Tan solo 18 años. ¿18 años? Bueno, menos, tenés la voz de teleteatro hoy. Sí, Augusto Codeca, pelota de trapo. Bueno, nada, quería presentarles a estos musicazos en este homenaje que me acompañan hace tanto, que son grandes amigos, así que un aplauso bien fuerte para ellos. ¡Los latinos! Bueno, algo tiene que tener. Se van en grupo a buscar el aro. Otra sorpresa. A ver las palmas. A ver. Vamos arriba. A buscar el amor donde esté. El amor después del amor tal vez se parezca a este rayo de sol. Y ahora que busqué, y ahora que encontré el perfume que llevo.
lleva dolor. En la esencia de las almas, en la ausencia del dolor, ahora sé que ya no puedo vivir sin tu amor. Hey, hey. Me hice fuerte ahí donde nunca vi. Nadie puede decirme quién soy. Yo lo sé muy bien, te aprendí a querer. El perfume que lleva el dolor. En la esencia de las almas, dice toda religión. Para mí que es el amor, después del amor. Para mis chicos, tremendo. Jessica Jacobino, Gerardo Cobas, Nel Valenti, Vero De Bartolo, ex alumnos de mis escuelas. Imagínense, tremendo. Hay que poner una escuela en Lincoln, claro, por supuesto. Bueno, quiero también presentar a mis músicos en la batería, Luisito Querol. Fuerte ese aplauso para Luisito. Bravo, Luisito. En el bajo, Carlitos Madariaga, que también hace muchos años que están conmigo. Mucho. Mucho, ¿no? ¿Cuántos? 20. ¿Cuántos? 18. 18, Dimitri. Un aplauso para Dimitri. Tremendo. En el sonido, Murray Guillermo Freidenreich. Por allá está Murray, querido, muchas gracias. En el monitoreo, el Pollo Aluam. Gracias, Pollito, querido. En las luces, el gran Tito Romero. Y mi director musical en teclados, programaciones, un capo, un super cantante, Daniel Vila, compositor de todo.
actor, le falta bailar. Sí. No lo vi bailar, ¿eh? No, estoy tomando clases. Cantate algo, a ver. Sí, no, taco y punta. A ver, cantate algo. Genio, ¿eh? Genio. Esta es la historia de un sábado, de no importa qué mes, y de un hombre parado en el piano, de no importa qué viejo café. Toma el vaso y le tiemblan las manos, aferrado entre humo y sudor, y se aferra a su tabla de náufrago, volviendo a su eterna canción. Toca otra vez, viejo perdedor, haces que me sienta él. Es tan triste la noche que tu canción sabe a derrota y a miel. Sabe a derrota y a miel. Sabe a derrota y a miel. ¡Qué capo! ¡Qué cantante, ¿no? No es mi historia esa. No es la historia de él. Bueno, a bailar todo el mundo, que hace frío. Vamos a bailar, a bailar. Vamos, maestro, vamos, cuando quiera. Tres, cuatro. Soñando estás desde tu partida. Me equivoqué, no superé. Mi juventud murió recién nacida. El vacío poco a poco me convirtió en hija de la vida. Atormentada por amor, mujer con dolor, pudo más la fe y mi corazón cerró su herida. Despierta soledad, envuélveme. Soy esa extraña dama que está dispuesta a vencer. Resignación, ya fue real el destino. Sin descansar hasta encontrar la herencia que dejaste en mi camino. La esperanza fue mi guía, los años acortaron. Que está en los primeros puestos de todas las plataformas digitales y esta es una de las versiones que hicimos con los chicos de Ataque 77.
Y la canción que viene es el tema, uno de los temas de Ataque, que lo grabo en el disco, lo tengo con Mariano Martínez, el líder, y ahora lo voy a hacer acá. ¿Con quién? Con Gerardo Cobá, vamos. Mirá, Valeria. Vamos. Sí. ¿Qué? ¿Qué es? ¡No, genial! Mira. ¿Se ve? Tómalo para que lo vean. ¡Ay, genial! ¿Se ve en la pantalla? Para que lo vea la gente. ¡Qué divino! Un poco batido divino. El pelo. Está divino, está espectacular. Gracias, Máximo, puedo bajar. Gracias. ¡Qué genio! Un genio. Muchísimas gracias, Maxi. Bueno, así que ahora vamos a cantar Arranca Corazones. Vamos, maestro. Con el a cantar con nosotros, ¿eh? Vamos, a cantar, ¿eh? Vamos. Evitar, resistir tu hechizo de suave adicción, como si fuera fácil dominar mi sentir y saber que te vas, y saber que la abstinencia me puede, todo se vuelve oscuro. Y solo puedo decir, más, dame un poco más, quiere intoxicarme en vos, arranca corazones. Hoy, antes del final, quiere intoxicarme en vos, arranca corazones, dame tu droga. Pensar que una vez me dijiste terminemos todo, mi vida es un desastre y no te quiero en él. Pero al fin te seguí por un laberinto de espejos rotos y aparecí en un barrio del que no puedo salir. Más, dame un poco más, quiero intoxicarme en vos, arranca corazones. Hoy, antes del final, quiero intoxicarme en vos, arranca corazones, dame tu droga. Gracias, Val. Vamos, maestro, cuando quiera. A bailar, a bailar todo el mundo. Ahora sí, entra en calor, ¿eh? Sí.
Yo en mi casa y ella en el bar.
soledad y un dolor perdido en la memoria. Nos faltó el final de nuestra historia. Un rompecabezas sin armar. Nos aventuramos a ganar. Duro fue el camino que elegimos al jugar en contra del destino. Un rompecabezas sin armar. Dale gracias a la vida.
brisa que me acaricia, el agua que me tapiza, amado mío, yo. La llevo, ¿eh? Bueno, muchas gracias, muchísimas gracias. La verdad que son un publicazo, tremendo público. Ojalá podamos volver pronto, ¿eh? Que sigan estos dos días de fiesta y que sigamos en este país maravilloso poniéndole el hombro, como todos los que somos honestos y trabajamos y nos quedamos acá. Así que Dios los bendiga a todos, ¿eh? Que tengamos el país que nos merecemos, sí, señor. Gracias, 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 Lincoln. A cantar todo el mundo, vamos. En las buenas y en las malas, a mi lado siempre tú, de una forma sobrehumana, a mi lado siempre. Pero tú, no es tan fácil convivir conmigo, sin embargo siempre al lado mío. Mi buen amor, mi gran amor, siempre conmigo. ¡Arriba, Nico! Dolor me da la espalda y a mi cuerpo tu calor. ¿Qué manera tienes de quererme, de abrazarme y de protegerme? Mi buen amor, mi gran amor, siempre contigo. ¡Arriba! Das cada día más, aleluya.
Dios los bendiga. Muchas gracias, muchísimas gracias. Fuerte el aplauso, Augusto Granata, Pichón Grisiglione, Richard Tenreiro, fuerte el aplauso, los latinos. Fuertes aplausos para despedir a la señora Valeria Lynch en esta noche. Por algo es elegida una de las mejores voces del mundo. Por algo los Grammys la ha premiado. Y por algo ustedes la premiaron esta noche. Y aún más porque nos ha demostrado una vez más que las grandes artistas hacen gestos como lo que hizo en el día de hoy. Gracias a todos ustedes por estar del otro lado, por acompañarnos en este Carnaval Lincoln. Recuerden que mañana a las 22 los esperamos acá, mañana el cierre de Agapornis y el martes, la última noche, llegará la música de Sabroso para ponerle el broche de oro. A ustedes que tengan buen regreso, descanso y quien tienen que viajar despacio en la ruta, que igual se llega. Los esperamos mañana. Gracias.